ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਅਨਦਰ ਐਪੀਸੋਡ ਆਫ ਕੰਸਟਰਕਟਡ। ਅੱਜ ਜੀ ਅਸੀਂ ਆਏ ਹੋਏ ਹਾਂ ਟਾਊਨ ਹਾਊਸ ਸਾਈਟ ਤੇ ਇੱਥੇ ਸਾਊਥ ਸਰੀ 'ਚ, ਜਿੱਥੇ ਆਪਣੇ ਟਾਊਨ ਹਾਊਸ ਯੂਨਿਟ ਅੰਡਰ ਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਨੇ। ਇਹ ਸਾਈਟ ਆਪਣੀ 2 ਫੇਜ਼ਾਂ 'ਚ ਕੰਪਲੀਟ ਹੋਣੀ ਆ। ਸੋ ਹਾਫ ਆਫ ਦ ਯੂਨਿਟਸ ਅੰਡਰ ਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਨਾਓ। ਜਦੋਂ ਪਹਿਲੀ ਫੇਜ਼ ਕੰਪਲੀਟ ਹੋ ਗਿਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੂਜੀ ਫੇਜ਼ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਊਗੀ। ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਨੀ ਬਰਾੜ ਆਏ ਹੋਏ ਨੇ WBI ਹੋਮ ਵਾਰੰਟੀ ਟੂ ਅਗੇਨ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇਣ ਬਾਰੇ ਵੀ ਟਾਊਨ ਹਾਊਸਾਂ ਤੇ ਸਿੰਗਲ ਫੈਮਿਲੀ ਦਾ ਕੀ ਫਰਕ ਆ। ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਡਿਮਾਂਡ ਵਧੀ ਹੋਈ ਆ ਮਲਟੀ ਫੈਮਿਲੀ ਦੀ ਡਿਊ ਟੂ ਅਫੋਰਡੇਬਿਲਿਟੀ। ਲੋਕ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕੰਡੋਸ ਲੈ ਰਹੇ ਆ, ਤਕਰੀਬਨ ਟਾਊਨ ਹਾਊਸ ਲੈ ਰਹੇ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਸੋਚਿਆ ਕੁਛ ਅਲੱਗ ਕਰੀਏ ਤੇ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਟਾਊਨ ਹਾਊਸ ਵਾਲੀ ਸਾਈਡ ਤੇ ਆਈਏ। ਸੋ ਵੈਲਕਮ ਸਨੀ ਟੂ ਅਨਦਰ ਐਪੀਸੋਡ ਆਫ ਕੰਸਟਰਕਟਡ। Thank you, Virji. So Sunny, you've been involved extensively in the multifamily market from designing to building projects over your career. Let's do a walkthrough today. Why don't you point out the differences between single family homes and the multifamily homes, because these are actually just homes that are attached together. Correct. They are correct. There's a higher strenuous amount of inspections that go and play with this. ਨਾਲੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਵੀ ਹੋਰ ਚਾਹੀਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਵੀਰ ਜੀ। ਜੋ ਆਪਾਂ ਘਰ ਕਰਦੇ ਆ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਆਰਕੀਟੈਕਟ ਹੁੰਦਾ, ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਸਟਰਕਚਰਲ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਹੁੰਦਾ। ਜੋ ਆਪਣੇ ਟਾਊਨ ਹਾਊਸ ਬਣਦੇ ਆ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਆਰਕੀਟੈਕਟ ਹੁੰਦਾ, ਸਟਰਕਚਰਲ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਆ, ਪਰ ਮਕੈਨੀਕਲ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਕਲ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਹੀਟ ਕੈਲਕੂਲੇਸ਼ਨਸ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਆ। there's ਕਾਫੀ ਹੋਰ ਰੂਲਸ ਹੁੰਦੇ ਆ। So multiple consultants involved ਨੇ, multiple people overlook ਕਰ ਰਹੇ ਆ project। ਸੋ ਹੁਣ ਜੀ ਅਸੀਂ ਅੰਦਰ ਆ ਗਏ ਆ ਯੂਨਿਟਸ ਕਰੰਟਲੀ ਇਨਸੂਲੇਸ਼ਨ ਸਟੇਜ ਤੇ ਅੰਦਰੋਂ ਜਿਹੜੇ ਯੂਨਿਟ 'ਚ ਅਸੀਂ ਖੜੇ ਆ। ਸਨੀ ਅ ਲਿਟਲ ਬਿਟ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਹੇਅਰ ਅਗੇਨ। ਇਹ ਯੂਨਿਟ ਜਿਵੇਂ ਹਰੇਕ single it's a multi-family project and each unit is meant for a single family. Hanji. So it is kind of like I said outside, a bunch of homes put together. Am I correct? Yes, you're right. And Virji, I'd like to just point out this builder is actually going ahead. They TGI flooring system ਵਰਤ ਰਹੇ ਆ, silent flooring system. ਇਹ ਘਰਾਂ 'ਚ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, but town houses 'ਚ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਦੇਖਦੇ ਆ, and it's really nice to see that this builder is going ahead and using the flooring system in this house. Excellent. What about in between the units? What's the rules or regulations there? For sound transmission, fire separation. So are there different requirements there? There is, Virji, as you know. Now on a home, ਜਦੋਂ ਆਪਣਾ ਘਰ ਹੁੰਦਾ ਆਪਣੀ ਬਾਹਰਲੀਆਂ ਕੰਧਾਂ ਸਾਰੀਆਂ 2x6 ਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਇੱਥੇ ਹੁਣ ਆਪਣੀਆਂ ਜਿਹੜੀ ਕੰਧਾਂ ਬਾਹਰ ਲੱਗਦੀਆਂ ਉਹ 2x6 ਦੀਆਂ, ਮਤਲਬ ਉਹ 6 ਇੰਚ ਚੌੜੀਆਂ। ਮਤਲਬ ਫਿਰ ਉਹ 6 ਇੰਚ ਦੀ ਇਨਸੂਲੇਸ਼ਨ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈ ਜਾਵੇ। ਸੋ ਦੇ ਆਰ ਵੈਲਿਊ ਵਾਸਤੇ ਨਿੱਘਾ ਰੱਖਣ ਵਾਸਤੇ ਵਿੰਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੰਧਾਂ ਨਾਲ ਲੱਗਦੀਆਂ ਦੂਜੀ ਯੂਨਿਟਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ 6 ਇੰਚ ਦੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਉਹ 2x4 ਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, 4 ਇੰਚ ਦੀਆਂ। ਪਰ ਦੋਨੇ ਪਾਸੇ 4 ਇੰਚ ਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਤੇ ਦੋਨੇ ਪਾਸੇ ਕਿਉਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਕਰਕੇ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਪਾਰਟੀ ਵਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਆ। ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਪਾਰਟੀ ਵਾਲ ਪੁਰਾਣੇ ਸੇਇੰਗ ਦੀ ਨਾਲ ਸੀਗੀ ਕਰਕੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਅੱਡ ਅੱਡ ਕੰਧਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ। ਪੁਰਾਣੇ ਟਾਊਨ ਹਾਊਸਾਂ 'ਚ ਇੱਕ ਕੰਧ ਹੁੰਦੀ ਸੀਗੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ। ਇੱਥੇ ਹੁਣ 2 ਕੰਧਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਰਤੀਆਂ, and that's for 2 different reasons. One of them is for sound transmission. So it's also very important to keep a gap between the 2 walls and make sure ਜਿਹੜੇ stud ਹੁੰਦੇ ਆ ਦੂਜੀ ਕੰਧ ਦੇ ਨਾਲ they're staggered studs for sound transmission, but also for fire separation. Right now ਇੱਥੇ void ਛੱਡਿਆ ਹੋਇਆ ਇਹ ਵੀ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਦੇਖਿਆ ਵੀ in the sites through all the way if the cameraman can pan through ਇੱਕ unit ਤੋਂ ਸਾਰਾ end ਤਾਈਂ ਜਾ ਸਕਦੇ ਆ। This is left just to be able to walk through units then? Exactly, and this will be filled in and completed accordingly as per the minimum industry standard. ਹਾਂਜੀ ਵੀਰ ਜੀ। Okay, excellent. So ਹੁਣ installation ਵੀ ਪਈ ਹੋਈ ਹੈ ਇੱਥੇ ਸਨੀ। We haven't had a chance to come at installation stage. We can see over here ਸਾਰੇ penetration ਆ, ਜਿੱਥੇ water line ਆ ਰਹੀਆਂ, drain ਆ ਰਿਹਾ, seal ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਆ। Anything in regards to this? So Virji, if you can see that they've actually sealed the plumbing penetrations here. And being that ਇਹ ਬਾਹਰਲੀ ਕੰਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਤੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਪਾਈਪ ਪਾ ਲੈਂਦੇ ਆ ਜਿਵੇਂ ਕੰਧ ਦੇ 6 ਇੰਚ ਦੀ ਕੰਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਥਾਂ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ 6 ਇੰਚ ਦੀ ਇਨਸੂਲੇਸ਼ਨ ਪਾਉਣ ਵਾਸਤੇ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰਿਜਿਡ ਇਨਸੂਲੇਸ਼ਨ ਪਾਈ ਵੀ ਹੈ। ਇਹ ਮਹਿੰਗੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪਰ ਇੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਕਰਕੇ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਉਹ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆਰ ਵੈਲਿਊ ਨਹੀਂ ਆਪਾਂ ਮਿਲ ਸਕਦਾ। ਸੋ ਜੋ ਰਿਜਿਡ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਦੇਖੀ ਸੀਗੀ at the last sites ਜਿੱਥੇ in the shower for the steam shower ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸੀਲਿੰਗ 'ਚ ਰਿਜਿਡ ਪਾਈ ਹੋਈ ਸੀਗੀ to maintain the continuity there to make sure there's no voids. Exactly. Now, since we are at the installation stage, I'd like to point out the spray foam installation that's going on as well.
And we generally do not like to use too much spray foam insulation because it's not breathable. Okay. But we're in a situation where we have an unvented space. Yes. It's sometimes the only alternative. Okay. So it is a great product to insulate, Okay. but again, it doesn't ventilate. And again, it is quite a bit more than the regular Yes, it is. insulation. It is. It is. Okay. Even for the duct here, Sunny, I can see they've done some sealing around that at the drywall. So Yes. any comments there? So that's just the builder going over and above. Okay. Really, the seal is at the poly barrier that's below. Okay. In behind that. Okay. That is where we want to see that seal with the tuck tape and backing behind the tuck tape. ਕਰਕੇ ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਪਾਂ ਟੇਪ ਲਾਉਨੇ ਆ ਪਾਲੀ ਤੇ ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਜਿੱਥੇ ਸੀਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਕੁਝ ਸਖਤ ਚੀਜ਼ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਟੇਪ ਨੂੰ ਨੱਪ ਸਕਦੇ ਆ ਉਹਦੇ ਨਾਲ Okay. ਸੋ ਸੀਲ ਉੱਥੇ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਬਿਲਡਰ ਨੇ ਸਪਰੇ ਫੋਮ ਕੀਤੀ ਵੀ ਹੈ ਇਸ ਨੂੰ ਦਿਖਦਾ ਦਿਸ ਬਿਲਡਰ ਇਜ਼ ਗੋਇੰਗ ਇੱਕ ਸਟੈਪ ਗਾਂ ਜਾ ਰਿਹਾ Okay, over and above, kind of ਹਾਂਜੀ। like the TGIs as you ਬਿਲਕੁਲ, mentioned, versus ਬਿਲਕੁਲ। the conventional joist system ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਵਾ. ਹਾਂਜੀ ਵੀਰ ਜੀ Okay, and then we could even see they've got the black sealant to seal the product, so there is a full continuous seal all the way around. yes that's right. Okay, so let's continue to see what else we can find in this unit. So Sunny, ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਖੜੇ ਆ at a window ਜਿੱਥੇ ਆਪਣੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ caulking ਦਿਸਦੀ ਆ ਕੀਤੀ ਹੋਈ. ਹਾਂਜੀ। Installation's complete. The builder has mentioned to us this afternoon installation inspection. Anything you want to point out here? Any tips, tricks, things to look for? ਸੋ ਵੀਰ ਜੀ ਫਰਸਟ ਆਫ ਆਲ ਜਿਹੜੀ ਕਾਕਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਬੋਥ ਬਿਲਡਰ ਸਾਰੇ ਕਰਦੇ ਆ Yeah. ਪਰ ਹਰੇਕ ਇੰਨੀ ਸਾਫ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਕਾਕਿੰਗ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਫੋਮ ਦੀ ਰੋਡ ਪਾਉਨੇ ਆ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਬੈਕਰ ਰੋਡ ਕਹਿੰਦੇ Okay. ਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਕਾਕਿੰਗ ਕਰਦੇ ਆ ਕਾਕਿੰਗ ਨੂੰ ਹੁਣ ਫੜਦਾ ਉਹ ਬੈਕਰ ਰੋਡ ਕਾਕਿੰਗ ਨੂੰ ਫੜਦਾ ਸੋ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਦਾ ਉਹਦੀ ਬੈਕਿੰਗ ਸੋ ਜੇ ਨਾ ਹੋਵੇ it'll be a large void ਤੇ caulking ਹੀ ਪਈ ਜਾਊਗੀ ਵਿੱਚ ਬਿਲਕੁਲ, ਪੂਰੀ ਹਾਂਜੀ। continuous ਫਿਰ seal ਨਹੀਂ ਬਣੂ pretty ਬਿਲਕੁਲ much. ਵੀਰ ਜੀ Okay. ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਇਹ ਕਾਕਿੰਗ ਕਰੀਦੀ ਹੈ ਆਪਾਂ ਉਹਦਾ ਜਿਵੇਂ ਕਰਵ ਪਾਉਣਾ ਹੁੰਦਾ ਕਾਕਿੰਗ ਦਾ Yep. ਜੇ ਆਪਾਂ ਕਾਕਿੰਗ ਨੂੰ ਫਲੈਟ ਰੱਖਦੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਉਹਨੂੰ ਭਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਆ ਫਿਰ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਾਕਿੰਗ ਪਾ ਕੇ ਉਹ ਐਕਚੁਅਲੀ ਜਦੋਂ ਖੁੱਲਦਾ ਉਹ ਸਟ੍ਰੈਚ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਜੋ ਆਪਾਂ ਕਰਵ ਰੱਖਦੇ ਆ ਇਟ ਐਕਚੁਅਲੀ ਇਜ਼ ਏਬਲ ਟੂ ਸਟ੍ਰੈਚ Okay. and is actually able to stay in place and stretch with the building if there's any movement. Okay. It doesn't break. Okay. And what about this ਹੁਣ ਇਹਦੀ ਪੌਲੀ ਲੱਗੀ ਆ ਹਾਂਜੀ ਡਰਾਈਵਾਲ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਆ ਔਨ ਸਾਈਟ ਆ ਹਾਂਜੀ ਡਰਾਈਵਾਲਰ ਨੇ ਡਰਾਈਵਾਲ ਲਾਉਣੀ ਆ ਜੇ ਇਹਦੇ ਚ ਹੋਲਸ ਹੋ ਜਾਣ ਜਾਂ ਪੰਕਚਰ ਹੋ ਜਾਵੇ or anything that will obviously lead to a void in the Yes. in the continuity of the poly ਹਾਂਜੀ vapor barrier. ਹਾਂਜੀ So that would go then ਕੀ ਹੋਊਗਾ they'd have to repair it on the spot I guess. ਸੋ ਵੀਰ ਜੀ ਕੁਆਇਟ ਆਫਟਨ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਮੇਖ ਗਾਂ ਚਲੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਪਲੰਬਿੰਗ ਪਾਈਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਈ ਚਲੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਵੀ ਡੋਂਟ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਬਾਅਦ ਚ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ Okay. ਸੋ ਹੁਣ ਨਵੇਂ ਕੋਡ ਦੇ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ 에ਅਰ ਟੈਸਟ ਕਰਾਂਗੇ ਉਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ 에ਅਰ ਟੈਸਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਬਿਫੋਰ ਡਰਾਈਵਾਲ Yes. ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਵੀ ਡੂ ਅਨਦਰ 에ਅਰ ਟੈਸਟ ਆਫਟਰ ਡਰਾਈਵਾਲ Okay. ਤੇ ਉਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਜੋ ਆਪਾਂ ਸਮੋਕ ਟੈਸਟ ਵੀ ਆਪਾਂ ਸਮੋਕ ਵੀ ਵਿੱਚ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਦੋਂ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਕਿੱਥੇ ਲਾਸ ਹੈਗੀ ਆ Okay. Right. ਇਹ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਟੱਚ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਫॉर द ਵਿਊਅਰਸ ਜੀ ਗਾਂ ਆਪਣਾ ਸਟੈਪ ਕੋਡ ਆ ਰਿਹਾ ਇਟਸ ਅ 5 part ਸਟੈਪ ਕੋਡ ਜਿਹੜਾ ਵਰਕ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਵੈਨਕੂਵਰ ਆਲਰੇਡੀ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਆਪਾਂ ਤੋਂ ਹੈਡ ਆ and they've already been working with the new requirements but ਜਿਹੜੇ ਅਗਲੇ ਹੁਣ ਘਰ ਬਣ ਰਹੇ ਆ in most municipalities in BC in the lower mainland especially ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਦੇ ਲਈ ਪ੍ਰਪੇਅਰ ਹੋਣਾ ਪੈਣਾ ਜਿਵੇਂ ਸਨੀ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਹਟਿਆ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆਪਣੀ ਡਰਾਈਵਲ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੋਊਗੀ ਜੀ ਬਲੋਅਰ ਡੋਰ ਟੈਸਟ ਸਮੋਕ ਪੈਂਸਰ ਲਿਆਉਂਦੇ ਆ ਦੇ ਲੁੱਕ ਫॉर द voids ਇੱਕ ਫਿਰ ਆਪਣੀ ਫਾਈਨਲ ਤੇ ਹੋਇਆ ਕਰੂਗੀ ਇਹ ਆਪਣਾ ਇਟਸ ਅਪਕਮਿੰਗ ਇਟਸ ਦ ਫਿਊਚਰ to reach step 5 of the step code ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਇਨ ਡੀਟੇਲ ਗਾਂ ਵਾਲੇ ਐਪੀਸੋਡ 'ਚ ਦੇਵਾਂਗੇ ਪਰ ਇਹ ਚੇਂਜਸ ਆ ਰਹੇ ਆ ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਬਰੀਕੀ ਵਾਲੀਆਂ ਬੀਇੰਗ ਜੇ ਪੋਲੀ ਡੈਮੇਜ ਹੋ ਜਾਵੇ ਜਦੋਂ ਡਰਾਈਵਵਾਲ ਇੰਸਟਾਲ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਜਾਂ ਉਦਾਂ ਵੀ ਕੰਮ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਅਫੈਕਟ ਡਰੈਸਟਿਕਲੀ ਕਰਨਾ ਬਿਕਾਜ਼ ਐਟ ਦੀ ਐਂਡ ਆਪਣਾ ਬਲੋਅਰ ਡੋਰ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮਿਨੀਮਮ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਆ ਟੈਸਟ ਤੇ ਜੋ ਆਪਾਂ ਨਾ ਅਚੀਵ ਕੀਤੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਏਰੀਆਜ਼ ਲੋਕੇਟ ਕਰਕੇ ਖੋਲ ਕੇ ਰਿਪੇਅਰ ਕਰਕੇ ਬਲੋਅਰ ਡੋਰ ਟੈਸਟ ਫਿਰ ਕਰਾਉਣਾ ਪੈਣਾ until we meet the minimum industry standards ਜਦੋਂ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟ ਹੋ ਗਿਆ ਸੋਰੀ in each jurisdiction ਸੋ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਹੋਰ ਬਰੀਕੀ 'ਚ ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ ਪੈਣਾ and looking up Sunny I see a ceiling light box there
roughed in and Hanji. your comments and things like this, how will this affect the up code, step code changes? These are things that everyone's going to have to look for in even greater detail now. Would you agree? ਹਾਂਜੀ ਇਹਨਾਂ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਬਲੋਰ ਡੋਰ ਟੈਸਟ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਆਪਾਂ ਫਾਈਂਡ ਆਊਟ ਕੀਤਾ ਕਾਫੀ 에ਅਰ ਲਾਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪੌਟ ਲਾਈਟਾਂ ਤੇ Okay. ਸੋ ਇੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗੈਸਕਟ ਵਾਲੀ ਪੌਟ ਲਾਈਟ ਲਾਈ ਵੀ ਹੈ ਬਟ ਇਹ ਹੈਗਾ ਕਰਕੇ ਇਟਸ ਇਨ ਦੀ ਐਟਿਕ ਜਿੱਥੇ ਵੇਅਰ ਯੂ ਹੈਵ ਟੂ ਇਨਸੂਲੇਟ Okay. ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਪਿਛਲੇ ਐਪੀਸੋਡ ਤੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਯੂ ਕੈਨ ਗੈਟ pre-insulated pot lights that come already in a box, Yes. sealed, that you don't need to have a gasket on them like that. They have their own gasket built into I it. did see those downstairs. They actually have them on the main level. Okay. I noticed them there when we were coming up. Now, talking about this, they've insulated the walls. Yes. They've insulated a part of the ceiling. Shadati Sunny. ਹਾਂਜੀ। ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਪਤਾ but for the viewers ਇਹਦਾ ਕੀ ਰੀਜ਼ਨ ਹੈ ਛੱਡਣ ਦਾ? ਸੋ ਵੀਰ ਜੀ ਇੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹੁਣ ਬੈਟ ਪਾਤੀ ਪਹਿਲਾਂ ਕਰਕੇ ਇੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਐਕਸੈਸ ਹੈ ਨਹੀਂ ਬਾਅਦ ਚ ਪਾਉਣ ਵਾਸਤੇ Okay. ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਇੱਥੇ ਜਗ੍ਹਾ ਛੱਡੀ ਵੀ ਹੈ ਉੱਥੇ ਵੀਰ ਜੀ they are going to do more of a conventional method Okay. ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਕਰਦੇ which is blow insulation. Okay. Blow is actually more conventional for the attic than bat insulation Yes. is. So ਉਹ ਬਾਅਦ ਚ ਕਰਨਗੇ when all of the work in the attic is done, all of the fire stopping is complete. Near the end of the project, Yes. they come in with a pipe, go in there and spray karke, make sure karnge they've achieved the correct height and the correct R value Yes. for the insulation. ਯੈਸ ਵੀਰ ਜੀ ਐਂਡ one of the other reasons ਆਪਾਂ ਖੀਰ ਤੇ ਕਰ ਰੱਖਦੇ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਸਪਰੇਅ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆ ਉਹ ਫੁੱਲੀ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਲੋਕ ਅੰਦਰ ਜਾਂਦੇ ਆ ਉੱਪਰ ਉਹ ਪੈਰ ਰੱਖਦੇ ਆ ਉਹ ਥੱਲੇ ਨੂੰ ਪ੍ਰੈਸ ਹੋ ਜਾ ਹਾਂਜੀ ਲੱਗਦਾ ਜਿਵੇਂ ਅਨਫ ਪਾਈ ਨਹੀਂ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਆ ਵੀਰ ਜੀ ਇਹ loses its R value. Okay, okay. And just pointing out over here behind me, Sunny, we have the wall, the electrical box there for the Hanji. outlet in the wall. Anything about that you'd like to touch on? Well, if you take a look at that box ਵੀਰ ਜੀ ਜੇ ਆਪਾਂ ਉਹ ਬਾਕਸ ਦੇਖਦੇ ਆ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਉਹ ਬਾਕਸ ਤੇ ਕਾਲੀ ਗੈਸਕਟ ਲੱਗੀ ਆ ਉਹਦੇ ਚਾਰ ਚਫੇਰੇ ਕਰਕੇ ਬਾਹਰਲੀ ਕੰਧ ਆ ਬਾਹਰਲੀ ਕੰਧ ਕਰਕੇ it has to be a gasket box so that we can seal the poly to it. Okay. ਤੇ ਇਹ ਫਰਕ ਹੁੰਦਾ ਅੰਦਰਲੀਆਂ ਕੰਧਾਂ ਦਾ To maintain, I guess, the continuity again of the vapor barrier. ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀਰ ਜੀ Okay. So again, there's probably an attic access hatch which I don't see yet located here, and that would be the entry point into the roof space to blow in the insulation, I presume, right? ਵੀਰ ਜੀ yes, and it might be one per building, or depending on how the fire separations have been done. Okay, excellent. Right? Okay, let's continue our walkthrough and see what else we can find. So, townhouse site, a little bit different than regular single family home ਜਿਹੜੇ ਬਣਦੇ ਆ multiple unit ਬਣ ਰਹੇ ਆ site usually multiple stages ਤੇ ਹੁੰਦੀ ਆ so different tradesmen are working at all different times and this is a time to talk about ਵੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ protect ਰਹਿਣ ਇੱਕ tradesman ਦੂਜੇ tradesman ਦਾ ਕੰਮ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਧਿਆਨ ਦੇਵੇ ਤੇ ਕੋਈ ਡੈਮੇਜ ਨਾ ਹੋਣ ਦੇਵੇ ਜੇ ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਲਈ ਵਾਚ ਆਊਟ ਕਰਨਗੇ ਉਨਾ ਹੀ ਈਜ਼ੀਅਰ ਆ ਬਿਲਡਰ ਲਈ ਮੋਨੀਟਰ ਕਰਨ ਨੂੰ ਛੋਟੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਆਪਾਂ ਕਾਫੀ ਐਪੀਸੋਡਾਂ ਤੇ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਗੱਲਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹਦੇ ਚ ਆਪਾਂ ਬੈਕਿੰਗ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆਂ ਪ੍ਰੋਟੈਕਟਿੰਗ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇੰਸਟਾਲਡ ਫਿਨਿਸ਼ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਆ ਕਰਦੇ ਆਂ ਇੱਧਰ ਦੇਖਾਂਗੇ ਨੈਕਸਟ ਟੂ ਸਨੀ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਆਲਰੇਡੀ ਇਹ ਪ੍ਰਿਪੇਅਰ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਵੀ ਕੈਨ ਸੀ ਸਨੀ ਦੇਵ ਗਾਟ electrical outlet there, they've got the wires coming in for the CATV and for the television, but they've also got these big blocks there. ਹਾਂਜੀ ਸੋ ਵੀਰ ਜੀ ਆਈ ਲਾਈਕ ਟੂ ਜਸਟ ਬ੍ਰਿੰਗ ਅਸ ਬੈਕ ਆਪਾਂ ਬਾਕੀ ਐਪੀਸੋਡ ਜਾਂ ਇੱਕ ਦੋ ਐਪੀਸੋਡ 'ਚ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਬੈਕਿੰਗ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਆ ਸਕ੍ਰੈਪ ਲੰਬਰ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਜੌਬ ਸਾਈਟ ਤੇ ਪਈ ਹੈ ਵਾਧੂ ਆਪਾਂ ਸਪੇ ਕਰਕੇ ਸਿੱਟਣੀ ਆ ਉਹੀ ਵਰਤੀ ਵੀ ਹੈ ਕੰਧਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਈ ਵੀ ਹੈ ਫॉर ਬੈਕਿੰਗ ਸੋ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਟੀਵੀ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਸਾਰੇ ਟੀਵੀ ਕੰਧਾਂ ਤੇ ਲਾਉਂਦੇ ਐਸਪੈਸ਼ਲੀ ਇਨ ਟਾਊਨ ਹਾਊਸਾਂ 'ਚ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਯੂਨਿਟ ਟਾਈਟ ਹੋਰ ਹੁੰਦੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਪੇਸ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੋ ਟੀਵੀ ਵਾਸਤੇ ਬੈਕਿੰਗ ਲਾਈ ਵੀ ਹੈ ਇੱਥੇ ਟੀਵੀ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬ੍ਰੈਕਟ ਲੱਗ ਸਕਦਾ it will be structurally supported. ਵੀਰ ਜੀ ਆਈ ਲਾਈਕ ਟੂ ਆਲਸੋ ਪੁਆਇੰਟ ਆਊਟ ਫੰਡਾਮੈਂਟਲਸ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਸੇਮ ਹੁੰਦੇ ਬੇਸਿਕਲੀ ਘਰ ਦੇ ਤੇ ਮਲਟੀ ਫੈਮਿਲੀ ਦੇ ਪਰ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਬਿਲਡਰ ਨੇ ਸਾਰੇ ਵਾਇਰਸ ਨੂੰ ਕਾਕ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਲੱਗਦਾ ਫੋਮ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਨਾ before it goes into the attic and that is actually a fire separation. Okay. ਤੇ ਇਹ ਆਪਾਂ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਘਰ ਇੱਕ ਸਾਰੀ ਐਂਟੀਟੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬਟ ਟਾਊਨ ਹਾਊਸਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ there is a fire separation. In plain language viewers ਲਈ fire separation ਦੀ ਕੀ meaning ਹੈ ਸਨੀ?
ਵੀਰ ਜੀ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਟਾਈਮਡ ਫਾਇਰ ਸੈਪਰੇਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ 45 ਮਿੰਟ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ 1 ਘੰਟੇ ਦੀ ਹੈ ਔਰ 1.5 ਆਵਰ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ 2 ਘੰਟੇ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ ਸੋ ਅੱਡ ਫਾਇਰ ਸੈਪਰੇਸ਼ਨ ਅੱਡ ਟਾਈਮ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਬਟ ਉਸ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਦਿੰਦੇ ਆ ਜਿਵੇਂ ਸੇਫਟੀ ਵਾਸਤੇ ਜਾਨ ਵਾਸਤੇ ਜੇ ਕੋਈ ਅੰਦਰ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਫਾਇਰ ਸਪਰੈਡ ਨਾ ਹੋਵੇ ਇਨਟੂ ਦੀ ਅਦਰ ਏਰੀਆ ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਇਟਸ ਅ ਪ੍ਰੀਵੈਂਟਿਵ ਮੈਜਰ ਟੂ ਕੰਟੇਨ ਦ ਫਾਇਰ within that area until that time frame or the reading period has been reached, to which point it can start spreading into other areas. Exactly. But usually ਉਹ control time ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ fire department respond ਕਰ ਸਕਦਾ ਜਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ the fire and smoke alarms are going off, so ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਵੀ there's a problem, so we have a time to resolve it so it doesn't spread across the project. Am I correct? Yes, correct. Okay, very good. So even behind you, Sunny, as I look into the bathroom, I see ਇਹਨਾਂ ਨੇ shower stall ਤੇ plywood ਰੱਖੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ always ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ ਹਾਂਜੀ you know ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਸੋ ਵੀਰ ਜੀ ਆਪਾਂ ਦੂਜੇ ਐਪੀਸੋਡ 'ਚ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ ਆਪਾਂ ਕਈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਪਲਾਈਵੁੱਡ ਰੱਖੀ ਹੋਈ ਦੀ ਆ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਐਪੀਸੋਡ 'ਚ ਦੇਖਿਆ ਉਹਨੇ ਰਿਜਿਡ ਇਨਸੂਲੇਸ਼ਨ ਵੀ ਰੱਖੀ ਹੋਈ ਸੀਗੀ ਪਲਾਈਵੁੱਡ ਦੀ ਕੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਹ ਐਜਸ ਨੂੰ ਸਾਰੀ ਸਕ੍ਰੈਚ ਅਪ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਆ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਇੱਥੇ ਬਿਲਡਰ ਨੇ ਆਲਰੇਡੀ ਫਿਲਮ ਪਾਈ ਵੀ ਆ which we've mentioned in other episodes as well. They've already got the film on, and then on top of the film they've put the plywood to protect it from scratches. So it's a great thing that the builder is actually doing to protect it. Navi cheez nu navi rakhna. Excellent. ਤੇ ਆਪਣਾ ਫਲੋਰ ਤੇ ਵੀ ਜਦੋਂ you take a look on the floor, they've got black paper installed. Any comments in regards to that, Sunny? They've got it all the way through the units where they've got the 30-minute building paper and sealed nicely with tuck tape all the way around. Yes, and they've got all the seams, like you said, sealed. Why is that, Virji? It is because they're going to pour a concrete topping here. Okay. And they're going to make sure that they protect themselves on the lower floors from any spillage, from any overage, seepage. Okay. Exactly. Excellent. And also the drywalls on site, Sunny, and they've mentioned to us we had insulation inspection. So once they pass their insulation inspection, drywall on site, drywallers will get the green light and they can start their work, I presume, ਤੇ ਆਪਦੇ boarding ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜੂਗੀ ਹਾਂਜੀ ਵੀਰ ਜੀ and with the drywall ਮੈਂ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਰਨਾ ਮੰਗਦਾ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਆ ਅਜੇ ਆਪਾਂ drywall ਵਾਸਤੇ ਰੈਡੀ ਨਹੀਂ ਇਨਸੂਲੇਸ਼ਨ ਦੀ ਇਨਸਪੈਕਸ਼ਨ ਹੋਣੀ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਉਹ ਨੇੜੇ ਆ ਪਰ ਬਿਲਡਰ ਨੇ ਡਰਾਈਵਰ ਲਿਆ ਕੇ ਬਿਲਡਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖੀ ਵੀ ਹੈ ਉਹ ਇਟਸ ਸਿਟਿੰਗ ਇਨ ਦ ਬਿਲਡਿੰਗ ਅਲਾਉਇੰਗ ਦ ਬਿਲਡਿੰਗ ਟੂ ਟੇਕ ਦੈਟ weight ਡਰਾਈਵਰ ਦੀ ਕਾਫੀ weight ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸੋ when building has the weight of the drywall it's able to settle a little bit more than what it should before the drywall goes on ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਵੀਰ ਜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣਾ ਮੰਗਦਾ yellow drywall ਜਿਹੜੀ ਬਿਲਡਰ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹੋਏ ਆ ਉੱਧਰ ਜੀ against that wall. Okay, it's very important ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਆਪਣੇ ਡਰਾਈਵਰ ਕਰੂ ਆਉਂਦੇ ਆ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਉਹ ਸਹੀ ਡਰਾਈਵਰ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸ਼ਰੂਮਾਂ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਅੱਜ ਕੱਲ ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਲਿਖਿਆ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਯੂ نو ਕੀ ਆ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਕੀ ਆ ਸੋ ਇਹਦੇ ਤੇ ਹਾਫ ਇੰਚ ਡੈਨ ਸ਼ੀਲਡ ਟਾਈਲ ਬੈਕਰ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ meets ASTM 1178 ਐਂਡ ਉਹਦੇ ਤੇ ਆਲਸੋ ਨੋਟ ਪਾਇਆ ਹੋਇਆ ਟਾਈਲ ਅਦਰ ਸਾਈਡ ਸੋ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ ਆਪਣੇ ਡਰਾਈਵਰ ਕੰਟਰੈਕਟਰ ਲਈ ਸਾਨੀ ਦੇਖਣ ਨੂੰ that it's installed the correct way. Exactly ਵੀਰ ਜੀ so it's not a lot of more money ਇੰਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈਸੇ ਵੀ ਨਹੀਂ but this is the right way to do it ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਆ ਹੁਣ ਕਿੰਨਾ ਡਰਾਈਵਰ ਇੱਥੇ ਪਿਆ but really ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ moisture resistant drywall ਆ there's only maybe 6 sheets here. A few sheets compared to lots of sheets over 40-50 sheets per unit. Yes. So let's continue and see what else we can find, Sunny. So Sunny, ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਤੀ about the drywall, it being continuous, the air barrier, vapor barrier, continuity of all these items is very important. ਫਿਰ ਇਹ function ਕਰਨਗੇ as intended and ਫਿਰ ਇਹ meet ਕਰਨਗੇ ਜਿਹੜੇ minimum building code and industry standard ਨੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ Sunny, I'm looking over at the deck that's next to us. ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਦਿਸ ਰਿਹਾ vinyl deck membrane, curb ਤੇ wrapped and running up the side. Also, any information you want to give us here? I see they've protected it with poly and then put a plywood on top. Yes, what are your comments? So Vijay, first of all, what this builder has gone ahead and done to protect their vinyl decks, ਜੇ ਕੁਛ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਸਾਰੇ ਬਿਲਡਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਉਹ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਕਰਦੇ ਜੇ ਦੂਜੀ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਇੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਲੀ ਪਾ ਕੇ ਫਿਰ ਪਲਾਈਵੁੱਡ ਉੱਪਰ ਰੱਖਤੀ ਦੋਨੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਵੀ ਆ which is just going to make it keep looking new for when the homeowner moves in. Now Virji, when the homeowner does move in, this vinyl deck that's underneath, there's many ways to care for it. So please do some research. Make sure you're using not something abrasive. Do not use a pressure washer. You will puncture it.
Use low pressure water, do a little bit of scrubbing when you're cleaning it. Okay. I like to mention that it is recommended to use a 6 mil smooth back. 60 mil. 60 mil? 60 mil Sorry. smooth back. 60 mil smooth back vinyl decking. Okay. You can go thicker. Thicker is not always better. So make sure that it's a smooth back, 60 mil minimum. Because some people use rough back, and the 60 mil rough back is not accepted, is my understanding, right? Yes, and correct. Something I'd like to touch on over here, this overhead flashing that is installed, Sunny, outside. We can see, you know, most people do the end dams, but, you know, they just cut the corners. But over here, they've gone ahead and folded it. Anything you'd like to point out there? So this is a prime example of exactly how it should be done. This is a prime example of how it should be done. You can take a look, it's all folded, there's no sharp edges. Quite often it's cut, there's sharp edges everywhere. A child or even somebody unsuspecting adult can come out here and cut themselves. So this is the way that it should be done. Okay, yeah, because most people usually end up just snipping these or folding them and leaving them sharp like that corner, which is going to be hidden. So again, ਇਹ ਛੋਟੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਸੋ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਜੀ ਖੜੇ ਆ ਕਿਚਨ ਚ ਅਗੇਨ ਮੇਨ ਫਲੋਰ ਤੇ ਆ ਟਾਊਨ ਹਾਊਸ ਯੂਨਿਟ ਚ ਤੇ ਸਨੀ ਆਈ ਸੀ ਇੱਥੇ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਰੇਂਜ ਹੁੱਡ ਜਾਣਾ ਦੇ ਪੁੱਟ ਇਨ ਸਮ ਬੈਕਿੰਗਸ ਐਂਡ ਸੋ ਫੋਰਥ for these appliances. Is that necessary also? Vijay, it is necessary because quite often ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਅੱਜ ਕੱਲ ਟਾਊਨ ਹਾਊਸਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਥਾਂ ਹੁੰਦਾ ਨਹੀਂ। ਆਪਾਂ ਮਾਈਕ੍ਰੋਵੇਵ ਹੁੱਡ ਫੈਨ ਇਕੱਠਾ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ ਲਾ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਤੁਸੀਂ ਸੋਚੋ ਉਹਦਾ ਭਾਰ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਹੁੰਦਾ। ਤੇ ਉਹਦੀ ਸਪੋਰਟ ਵੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਉਹਦੀ ਬੈਕਿੰਗ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। ਹੁਣ ਜੇ ਅੱਜ ਕੱਲ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਕੰਟੈਂਪਰੇਰੀ ਸਟਾਈਲ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਮਾਡਰਨ ਸਟਾਈਲ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਆ, ਲੋਕ ਸਟੇਨਲੈਸ ਸਟੀਲ ਦਾ ਹੁੱਡ ਫੈਨ ਲਾ ਦਿੰਦੇ, ਜਿਹੜੀ ਵੱਡੀ ਸਾਰੀ ਚਿਮਨੀ ਜੀ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਉਹ ਚਿਮਨੀ ਦੇ ਲੋਹੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਬੈਕਿੰਗ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਉਹਨੂੰ ਫੜਨ ਵਾਸਤੇ। ਸੋ appliances ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਸਾਨੂੰ backing ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਸਿਰਫ not just toilet paper holders or towel holders or TVs in the wall, handrails. You need backing for almost everything in the home. And if you're looking at your own personal home, you're customizing your build, think about where you're going to hang your artwork. ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਦੀਆਂ ਕੋਈ ਫੈਮਿਲੀ ਦੀਆਂ ਫੋਟੋਆਂ ਲਵਾਉਣੀਆਂ ਉੱਥੇ ਵੀ backing ਰੱਖੋ। Okay, excellent. I'm looking around at the spray foam. In some areas it's more thicker than others. That does not matter, I guess, with spray foam because extra will not hurt anybody. More is always better. Virji, you know, if we are going to go ahead and use it, more is always better. Especially when we're looking at R value and insulation. We are going into a new era of building where we are trying to get tighter and warmer. So more is always better. But we do like to see something breathable being used. Okay, excellent. So let's continue on and see what else we can find. So Sunny, in the floor we can see there's a box left with a wire coming out. ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਵੀ ਕਈ ਥਾਂ ਲੋਕ ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਕਲ ਆਊਟਲੈਟ ਛੱਡ ਦਿੰਦੇ ਆ ਆਪਣੀ ਡੈਸਕ ਥੱਲੇ for power ਵੀ ਤਾਰਾਂ ਨਾਲ ਖਿੱਚਣੀਆਂ ਪੈਣ ਕੰਧ ਤੋਂ। This is a little different. There's a pipe running in there. You want to give us some information about that again? And again, ਇਹ pre-planning ਚ fall ਹੋ ਜੂ because ਜੇ ਆਪਾਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਨਾ ਪਲਾਨ ਕਰਦੇ ਪਹਿਲਾਂ ਐਂਡ 'ਚ ਤੇ ਇੰਸਟਾਲ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ, but I'll let you go ahead. ਬਿਲਕੁਲ ਵੀਰ ਜੀ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਆ ਇੱਥੇ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਆਪਣੀ ਤਾਰ ਹੈਗੀ ਆ ਤੇ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਬਾਕਸਾ ਹੈਗਾ। ਬਾਕਸਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਈ ਡੋਨਟ ਨੋ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਦਾ ਉਧਰੋਂ, ਪਰ ਬਾਕਸਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਾਈਟ ਕੰਡੂਇਟ ਦਾ ਪਾਈਪ ਹੈਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕੰਡੂਇਟ ਸਮਝ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਬਟ ਇਟਸ ਐਕਚੁਅਲੀ ਲੈਫਟ देयर ਫॉर ਫਿਊਚਰ ਵਾਸਤੇ, ਵੈਕਿਊਮ ਦੇ ਵਾਸਤੇ, ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਫਲੋਰ ਪੈਨ ਪਾ ਲੈਣ। ਜਿਹੜਾ ਸਵੀਪਰ ਹੁੰਦਾ ਆਈਲੈਂਡ 'ਚ ਜਾਂ ਵਾਲ 'ਚ ਐਡ ਕਰ ਦਿੰਦੇ that you could sweep your dirt into it and it sucks it into the vacuum itself. ਬਿਲਕੁਲ ਵੀਰ ਜੀ। ਤੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਾਂਜੀ ਫਲੋਰ ਸਵੀਪ ਐਂਡ ਨਾਲ ਤਾਰ ਰੱਖੀ ਵੀ ਹੈ ਫੋਰ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਈਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਰ ਪਾਵਰ ਰੱਖਣਾ। But they've built the box to protect the conduit right next to the wire. So they're actually protecting the wire and the box with one box. So there is planning in a couple of different phases there. Also things like these pipes, we've talked about them in the past. So this one is well within the wall, but ਛੋਟੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇੱਥੇ ਵੀ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਿੱਥੇ ਐਕਸਪੈਂਸ਼ਨ ਜੁਆਇੰਟ ਨੇ 3 ਇੰਚ ਪਾਈਪ ਤੇ ਜੇ ਥੋੜੀ ਜੀ ਬਾਹਰ ਨੂੰ ਆ ਜਾਵੇ ਬੋ ਹੋ ਸਕਦੀ ਡਰਾਈ ਵਾਲਸ। As situations ਤੇ it's recessed inside ਤੇ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਪੈਣੀ ਨਹੀਂ, but this is also an area, Sunny, to look out for. Hanji Virji, it is definitely to look for before drywall to make sure that it's in the wall so you don't have any bowing later on. ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਨੇ ਆ ਜਦੋਂ ਆਪਣਾ ਕੋਈ ਟ੍ਰੇਡਸ ਬੰਦਾ ਆਉਂਦਾ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਡੀ 'ਚ ਕੋਈ ਚੇਨ ਸਾਹ ਹੋਵੇ ਦਿਸਣ ਦਾ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ ਕੱਢ ਕੇ ਲੈ ਜਾਈਏ। ਕਿਉਂ ਵੀਰ ਜੀ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਮੰਗਦੇ ਆ ਲੋਕ ਹੋਲ ਸਾਹ ਵਰਤਨ so you get nice tight holes
ਓਕੇ ਐਜ਼ ਅਪੋਜ਼ਡ ਟੂ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਉੱਪਰ ਦੇਖਦੇ ਆ ਜਿੱਥੇ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ ਤੇ ਰੀਅਲੀ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜਾ ਸਟੱਡ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਜਿਵੇਂ ਸਟਰਕਚਰਲ ਕਪੈਸਿਟੀ ਨਹੀਂ ਰਹੀ ਯੈਸ ਤੁਸੀਂ ਮੈਟਲ ਸਟ੍ਰੈਪ ਤੇ ਰਿਲਾਈ ਕਰਦੇ ਆ ਸੋ ਇੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰੋਟੈਕਟ ਕਰ ਲਿਆ ਆਪ ਨੂੰ ਫਰਮ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਚੋਇਸ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ Okay. but we would like to see hole saws used in our multifamily sites. It allows for better fire stopping. Okay. It allows for better insulation where you do have to insulate. Okay. And it prevents any bows and things like that. Exactly. ਜੇ ਇੱਥੇ ਹੁੰਦੀ bow, easy fix would be just to further wall out with some 1x2 strapping or something, you would say? You could do that. You To it's bring not, it out a bit, yes, just yeah, to allow the exactly. drywall to prevent the bow? Hanji, or you could just add a strap to it within the wall and just Okay. pull it back in. Okay. You know, just so you're not damaging any of the joints. Okay. Which is what I would rather do than furring it out, or you're already confined for space. ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ Yes. space ਘੱਟ ਹੁੰਦਾ Okay. ਤੇ ਉਹੀ 2 inches against ਇੱਕ ਕੰਧ ਤੇ ਨਾਲੋਂ ਐਡ ਅਪ ਹੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ Excellent, excellent. Again, ਜੇ ਆਪਾਂ ਦੇਖੀਏ ਆਪਦੇ ਅਰਾਊਂਡ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਦੇਖੂ ਉਧਰ ਅਜੇ ਖਾਲੀ ਪਈ ਆ ਸੋ ਦੋ ਫੇਜ਼ ਨੇ lots of things going on here very popular ਹੁਣ ਹੋਏ ਨੇ ਟਾਊਨ ਹਾਊਸ ਅੱਜ ਕੱਲ due to the pricing entry level pricing ਆ ਜਿਹੜੇ ਨਿਊ ਹੋਮ ਬਾਇਰ ਨੇ ਤਕਰੀਬਨ affordability ਹੈਗੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ so ਹਾਂਜੀ ਵੀਰ ਜੀ again lots of things go on here lots of different things have to come together and lots of professionals involved right Sunny ਹਾਂਜੀ but having said that ਇੰਨੇ ਬੰਦੇ involved ਆ ਇਹਦੇ ਕਰਕੇ lots of sets of eyes ਹੀ ਦੇਖਦੇ ਆ to prevent these type of defects from getting overlooked would you agree ਹਾਂਜੀ ਵੀਰ ਜੀ these buildings are very highly engineered as opposed to ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਘਰ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇਖਦੇ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦੀ energy efficiency ਇਹਨਾਂ ਦੀ fire stopping ਵੀ ਆਪਣੇ ਘਰ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹਾਇਰ ਲੈਵਲ ਤੇ ਹੁੰਦਾ ਆਪਾਂ ਇਹ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਹੁਣ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੇਖਿਆ ਕਰਾਂਗੇ we are living in one of the most expensive places to live in the world and housing is unaffordable for a lot of people so it's nice to see that a builder is actually taking that and trying to give us the best product possible okay so again you know these are what we say you know the stepping stones as you get into the residential market as a homeowner so as we can see here there's multiple professionals involved the builder's looking at all the things to make sure nothing is overlooked because this is not one home if something got overlooked and missed it's multiple homes and which would lead to multiple issues so Sunny I'd like to thank you for coming out today My pleasure Vijay. and you know walking through this townhouse site with us to give us some insight ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਿਵੇਂ ਆ ਕੀ ਲੱਗਦਾ so again you know there are ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦੇਖਣੀਆਂ ਪੈਂਦੀਆਂ ਪਰ ਇਹ ਐਕਚੁਅਲੀ ਘਰ ਹੀ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਜੋੜੇ ਹੋਏ ਆ with some other rules and regulations involved ਹਾਂਜੀ again thank you everyone for tuning in to another episode of Construct It next week join us again and we'll take you to another site and look for different interesting things to talk about ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ